Бу күннэргэ Таатта улууһугар 9 киһи антисептиги иһэн хас да киһи өлүүлээх алдьархай буолла. Бүгүн ахсыс киһи тыына быһынна, алта оҕо тулаайах хаалла. Биһиги бу туһунан бүгүн кэпсэтэбит. Бу Свердловскай областка оҥоһуллубут антисептик доруобуйаҕа буортулааҕа билиннэ уонна атыыттан тохтотулунна. Таатта улууһугар тахсыбыт быһылаан кэнниттэн антисептиги атыылыырга туох уларыйыы буолланый, эһиги антисептиги таларгытыгар Саҥаттан туохха баран хаалла. болҕомтоҕутун уураҕытый, итиэннэ испииртэн оҥоһуллубутун өйдө ханнык туох испииртэн оҥоһуллубутун өйдөөн көрөҕүт дуо? Ханнык испиир туттуллуохтааҕый, метанол диэн тугуй ыйытыы элбэх. Онон бүгүн биһиги бу туһунан ырытыахха күндү көрөөччүлэрбит үтүө кэһэнэн уонна биһиги биэриибитигэр эһиги кэпсэтиэххэ кыттыһыаххытын сөп диэн ыҥырабыт. 8 914 279 сүрбэкки 62 диэн биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрэ, итиэннэ студияҕа нүөмэрбит түрдүн 2 38 97. Хайдах саамай көдьүүстээх антисептиги таларгытын эһиги билэҕит дуо? Ол туһунан бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт эһиэхэ сүбэлээн-амалаан биэриэхтэрэ уонна оттон антисептиги туттуу быраабылаларын өссө төгүл санатыахпыт. Биһиэхэ бүгүҥҥү биэриибитигэр быһа сибээскэ тахсан кыттыһыахтара. Онон кинилэри кытта билиһиннэрбин көҥүллээҥ. Нарколог быраас Роспотребнадзор үлэһитэ уонна Таатта улууһун баһылыгын солбуйааччыта кыттыһаллар. Алена Егоровна Яковлева, психиатр, нарколог быраас. Алена Егоровна үтүө кэһэнэн. Иһиллэр да? Иһиллэр Саҥаҕыт баран хаалла иһиллибэт туохтаҕына. Саҥабыт, биһи саҥабыт кинилэргэ иһиллибэт буолбут. Айына Прокопьевна Ремеева, Роспотребнадзор Саха сиринээҕи управлениетын санитарнай кэтээн көрүүгэ, лицензиялааһыҥҥа уонна регистрацияҕа салаатын салайааччытын солбуйааччы. Үтүө киһинэ. Аина Прокопьевна истэҕин да миигин? Өссө биирдэ боруобалаан эриэн көрүөххэйиҥ эрэ доҕоттор. Билигин скайпы сибээһэ Кэллэ. Кэллэ, кэллэ. Үчүгэй. Алена Егоровна хаҥаран көрөрө? Кэллэ, аһаа, иһиллэр Үчүгэй, буолла. итиэгин билиһиннэрбитим. Айына Прокопьевна? Истэр иһиллэр, Үтүөкэһэнэн. үтүө киһи. Сөп уонна Таатта улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччы Изабелла Александровна Сивцева үтүөкэһэнэн. Үтүө киһини. Оттон бу түбэлтэ биһиги кыһалҕабытын хастыы тарты диэн эттэххэ арааһа сөп буолуо. Онон ханна уонна туохха харах баайан үлэ барара, туохха туһааннаах ирдэбил тиийбэтэ уонна саамай сүрүнэ киһи олоҕо кэбирэҕин бу түбэлтэ көрдөрдө, хомойуох иһин. Биир саарбах быһаарыныыттан элбэх киһи тыына быһынна, оҕолор барахсаттар тулаайах хааллылар. Онон бу маннык түгэҥҥэ оттон биһиги билэн турар сүтүктээх дьоҥҥо кутурҕаммытын тиэрдэбит уонна биир өттүнэн ылан көрдөххө хайдах эрэ үөрэх буоларын гына бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтиэххэ диэн ыҥырабыт. Тоҕус киһи Свердловскай уобаласка оҥоһуллубут антисептиги иһэн сүһүрбүттэр, кинилэртэн соҕотох эрэ киһи билиэн хаалла. Алена Егоровна, эн быраас киһи, кини туруга хайдаҕый баһаалыста онтон билиһиннэриттэн саҕалыахха. Кинини бүгүн уопсай палаатаҕа көһөрбүттэр. Орто ыарахан туруктаах диэн биллэрэллэр. Көрөрө улаханнык мөлтөөбүт үһү. Ыбылтан арарбыттар диэн сурах баар ити төһөрүннаҕый? Оннук. Уопсай палаатаҕа кыһаттар. Онтон биир кэтэбилгэ сылдьар буоллаҕа дии буонна. Оннук, аһаа, кэтэбилгэ сылдьар. Эти биир нэһилиэктэн аҕыс киһи суорума суолланыыта бу улахан алдьархай. Сорохтор иһээччи дьон итинниккэ тиийдэхтэрэ дии диэн эмиэ быһа-баччы этэр түгэннэрэ баар. Биһиги билэрбитинэн чөл олохтоох нэһилиэккэ ити быһалаан буолла. Изабелла Александровна, итиннээн тугу этиэҥ этэй улуус баһылыгын солбуйааччытын быһыытынан? Оттон хомолтолоох быһыы майгы буоллаҕа дии. Бу адьас күүппэтэх өттүбүтүттэн, күүппэтэх нэһилиэкпититтэн биһиэхэ оттон Таатта улууһугар билигин 14 нэһилиэктэн икки эрэ нэһилиэккэ арга атыыланар. Уонна атыттар бары чөл олоҕу тутуһабыт диэн бэйэлэрэ мунньахтаан, ылынан, Ил Түмэнинэн бигэргэтэн олорор нэһилиэктэр. Ол гынан баран дьэ бу адьас тон хомолтолоох быһыы-майгы буолан бары даҕаны оттон ах бэрдэрэн улаханнык толкуйга түһэн тоҕо маннык буолла диэн уонна хайдах маны туоратабытый, хайдах өссө үлэни күүһүрдэбитий диэн билигин наар ол толкуйугар сылдьабыт. Сэттэ оҕо барахсан тулаайах хаалла, онон кинилэр дьылҕалара хайдах буолуоҕай? Бу оттон оҕолор буоллаҕына билигин ити оттон тулаайах статус диэн эмиэ туспа бэйэтэ улахан процедура быһыытынан бэриллэр. Онно күн бүгүн оттон ити алта оҕо тулаайах хааллылар. Онтон сэттис оҕо буоллаҕына кини дьиҥинэ аҕалаах, ол аҕата оттон бииргэ олорбот, олорботох, иитиспэтэх аҕа буолар. Онон оттон ону суут быһаарыахтаах. Онон суут биһиэхэ оттон сөпкө быһаарыа дии саныыбыт. Оҕону хаһан да ииппэтэх аҕа аны хаһан кэлэн ол кинилэргэ иитиһэн иитиһэрэ биллибэт буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына билигин төһө даҕаны кинилэр өттүлэриттэн эмиэ миэрэлэри ити аҕа быраабын быһыыны эмиэ атыннык көрөллөр. Ол гынан баран бу случайга мин өйдөөннөр, оттон сөпкө дьаһалылынаннар оҕолорго көмө тиийэригэр үлэлиэхпит этэ дии саныыбын. Оттон бүгүн бүгүҥҥү буоллаҕына, оттон биһиги бу оҕолор холобура кимиэхэ, хайдах, хайа киһиэхэ барыахтарын сөбүн барыллаан барытын быһааран олороллор. Ити аймахтар, нэһилиэктэр, тэрилтэлэр бары көмөлөһөн көмөлөөннөр. Онон оттон күн бүгүн кинилэр соҕотох буолбатахтар, өйүүр, өйдүүр дьонноро бары аттыларыгар бааллар. Уонна оттон биһиги бастат туран улахан көмөнү бу психологическай ресурснай республиканскай центры кытта манна улахан биригээдэ тэриллэн биригээдэнэн аҕыс киһилээх биригээдэ таххан Баайаҕа нэһилиэгэр бэйэтэ биир күн үлэлээн кэлбиттэрэ уонна оттон бу нэһилиэккэ нэһилиэккэ бэйэлэрин чугас дьонноруттан, бу оскуола тэрилтэ иһиттэн психологтартан турар ресурснай дьоннор диэнти көмө дьоннору анааннар, ол дьоннор көмө дьоннорго телефон нөҥүө куораттан, Ытык Күөлтэн, бу киинтэн көмө оҥороннор ол дьоннор бүгүн үлэлэһэ сылдьаллар. Уонна оттон хас биирдии ыалга барыларыгар ити индивидуальнай инник үлэлэри аргыы айдык оттон ыытабыт уонна соҕотох буолбаттарыгар кинилэргэ оттон көмө күүс көмө буоларга онно үлэлэһэбит. Ото ити силиэстийэ кэнниттэн быһаарыы ити метаноллаах метанол диэн эттиктэн сүһүрүү тахсыбыт диэн быһаарыылыы буолбута дии. Өссө да чуолкай биллэ илик дуо? Быһаарыллан, ол быһаарыллан биһиги мантан экспертизаҕа барыта баран нөҥүө күнүгэр олох биллэн ити 21-ис чыһылаҕа республиканскай главнай санитарнай быраас постановлениета тахсан бу маннык састааптаах антисептиктэри барытын атыыттан ылын диэн дьаһал тахсыбыта. Ол тахсыбытын сүнньүнэн оттон күн бүгүн бэрэбиэркэлэр бараллар уонна Оттон биһиэхэ икки маҕаһыыҥҥа баара биллибитэ, ол маҕаһыыннартан барыта ылыллыбыттара атыытта. Айна Прокопьевна, итиннэ холоро Роспотребнадзор үлэһитин быһыытынан көрдөххүнэ, бу метанол диэн спирт көрүҥэ диэн буоллаҕа дии уонна ити киһи доруобуйатыгар хайдах охсуулааҕый? Үтүө киһинэн бу метанол испиир буолар, ол эрэн маннык антисептик итиди средства курдукка туттуллубат испиир, техническэй испиир буолар, дьаат биир көрүҥэ буолар. Бу киһи атырабыыс буоларыгар олох кыра наада. 30 миллилитртан элбэҕи туһанылар да киһи өлүөн сөп диэн кутталлаах буолар. Уонна бу антисептик курдук бородууксуйаҕа туһаныллара састаабыгар киирэрэ бобуллар. Ити бобуллары хаһан биллэрити уонна тоҕо оччоҕуна атыыга тахсыбыта? Ити ол контрол инни күүскэ барбатах дуо эбэтэр хайдах дуо? Ото уопсайынан маннык быһылаан такаатын кытта бу биһиэхэ этиллибитин курдук Саха сиринээҕи главный государственный санитарный газ уураатаххыбыта бу антисептигы эргиттэн уһуларга диэн. Аны дьаһал таххыбыта бу антисептигы булан көрдөөн устарга. Ону таһынан Бу антисептиктарга уопсайынан ирдэбилэ диэн декларация диэн баар буолуохтаах. Ол эбэтэр докумуон да хаачыстыбатын көрдөрөрүн туһунан докумуон, декларация уонна государственнай регистрациялаах буолуохтаах. Бу антисептик туспа бэйэтэ ирдэбиллэргэ эппиэттиэхтээх. Састаабыгар да бу таһынан сылдьар састаабыгар ыйылла сылдьыахтаах ханнык испиир тутуллубута да этиловай испиир эбэтэр изопропиленовай испиир диэн туһаныллыан сөп састаабыгар уонна 60 70 бырыһыан ортотуна буолар. Оччоҕуна билинчи рекламалыылар дьэ холобура 90 бырыһыан испиирдээх игин диэн 97 бырыһыаннаах 99 бырыһыаннаах диэн кытта бар. Ол аты антисептиги таларга туохха болҕомтолоох буолуохтаах эбиппитий? Уопсайынан антисептиги таларга Хас биирдии ити продукция хаачыстыбатын туоһулуур докумуонун ирдиэххэ сөп атыыһыттан. Уонна уопсайынан атыылыыр тэрилтэ эмиэ специальнай атыылыыр тэрилтэлэртэн, маҕаһыыннартан, аптекалартан ылыахха наада. Атыыһыттан докумуонун ирдиэххэ наада, докумуонун көрүөххэ наада. Бу декларациялар Росаккредитация сайтыгар реестр диэн баар специальнай. Онно киирэн эмиэ бу декларациятын нүөмэринэн көрдөөн булуохха сөп. Маннык декларация чахчы бэриллибит дуу, суох дуу диэн. Ону таһынан хас биирдии табаарга информация диэн да нууччалыы эттэххэ баар буолуохтаах. Табаар аата-суола, ханна оҥоһуллубута, састааба, хаһан оҥоһуллубута уонна хаһааҥҥы дылы уонна хайдах туттуллуохтааҕа баар буолуохтаах. Этикеткатыгар да нууччалыы эттэххэ, аны туһалаах антисептик састаабыгар изопропиловай эбэтэр этиловай испиирэ 60-тан 80-ҥа бырыһыаҥҥа дылы ортотунан буолар. Сөп. Оччотугар булаҕын ити антисептик атыыга киирэригэр хонтуруола ааспатах диэн өйдүөххэ сөп буллаҕа дии. Ону бу Эбэтэр ити антисептик ураах бу быһылаан эрэ кэнниттэн биирдэ тахсар дуу? Уох, бу антисептик буоллаҕына декларацията баар эбит. Росаккредитация сайтыгар уонна ити атыыһыттара да, поставщиктара ылан ыыппыттарыгар баар диэн көрдөрөр. Ону биһиги Росаккредитация сайтыттан киирэн көрбүппүт баар эбит диэн таҕыста. Ол эрэн свидетельствота суох. Государственная регистрация свидетельствота суоҕа эбит, ол эмиэ биир ирдэбил, оннук эмиэ баар буолуохтаах. Аны буоллаҕына, ол декларацияны ыларыгар баҕар бу киһи оттон хайдах анализтатан ылбыта биллибэт дуо? Ол кэмҥэ баҕар кини метиловай буолбакка этиловай эбэтэр изопропалиновай спиринан оҥоһуллубута буолуо. Паспорт качество паспора диэн баар, ол онтукатыгар изопропалиновай спирт диэн сурулла сылдьар. Ол ата хымыйа хурук. Ымыйа хурук буолуон сөп, албыннаабыт. Отон оннук түгэҥҥэ холобур хонтуруол ким хонтуруоллуохтааҕый? Ким компетенциятыгар барын учулуттахха хонтуруол өттүтэ? Тоҕо атыыга тахсар иччоҕуна кинини кимиэннэн барар буллаҕына? Ону оттон билигин да ити антисептик хайдах туттуллара туһаныллан элбэх бу туохтарга хаһыаттарга даҕаны интернет ситимнэригэр даҕаны тахсан турар уонна ол декларациятын эмиэ көрүөххэ наада. Антисептик бу тахсыбыта уонна бу границаны туораан кэлбитэ докумуона баар буоллаҕына ким даҕаны хайдах даҕаны лаборатория өҥөтө чинчиллэн көрүллүө буоллаҕына хайдах испиир иһигэр сылдьара хатаан биллэр кыаҕа суох тас көрүҥүттэн. Күнү көрөөччүлэрбит оттон бу маннык осена антисептик киһи доруобуйатыгар хайдах кутталлааҕый уонна хонтуруолу хайдах ааһар ол туһунан биһиги кылгас тохтобул кэнниттэн кэпсэтиэхпит биһигиннин биргэ ол. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Откукукала! Ухожу в телеотпуск на 3 года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! 30 декабря в прямом эфире НВК Саха состоится розыгрыш призов республиканского проекта 10 автомобилей Toyota, 15 земельных участков в Якутске и другие ценные призы. Сертификаты от магазина «Мотомир», участвующие в розыгрыше, вышли в продажу в районах республики и в Якутске. Пришло время платить налоги? Не теряйте время в очередях. Скачайте приложение «Налоги ФМ». Проверьте в личном кабинете перечень имущества и уплатите налоги. из дома. Срок уплаты имущественных налогов не позднее 1 декабря. Күндү доҕоттор, биһиги WhatsApp илдьиттэргитин ыыта олоробут, онтон төһө кыалларынан эфиргэ итии курдук таһаартыыбыт уонна бу бириэмэ буллахпытынан хайаан даҕаны көрөн ыйыталаһан иһиэхпит. Антисептик киһи истин диэн атыламмат, дезинфекцияҕа ыллынар диэн атыланар. Барытын өйдөрүн туппут дьон, саастарын сиппит дьон эбит дьигинэн диэн эмиэ манна санааларын үллэстэллэр. 8914 279 сүрбэкки 62. Биһиги кэпсэтиибитин салгыахха уонна Алена Егоровна, бу быраас киһи буоларын быһыытынан Доруобуйаҕа охсуутун туһунан сүбүрдэ этиэххэ Опсаны ити истэххэ диэн буолбакка, туттарбыт төһө кутталлааҕый? Ити тириибитин сиир дуо? Аны баҕар аспытыгар түһэн хааллаҕына ити төһөх сулаа. Ити эттигит дьэ олох кыра да наада тут эрэ бырыһыан диэн. Баҕар онно игин холобура киһи сыстарын сөп буоларый? Метиловай спиртэн киһи туттарыгар анамматах. Анамматах. Ити күүстээх дьаат, да, күүстээх дьааттарга киирэр. Киһи иһэригэр тем более анамматах 10 миллилитртан уже киһи улаханнык отравлениеланар. Онтон элбэх дозаҕа уже киһи өлөр. Сөп, оччотугар биһи буллаҕына куттал бу илиибитир да оттурбут кутталлаах буолан тахсар эбит. Итинник антисептигini туттарбыт хайдаҕый ол аата? Сөп тусыыһа дуу? Антисептиктарга эрдэ этиллибитин курдук этиловай уонна изопропиловай спирт эрэ баар буолар. Өссө биирдэ баһаалса чуолкайдыахха. Хайаан даҕаны мантан ыла биһиги көрөөччүлэрбит антисептиги талар буоллахха, болҕомтолоох буолуохтаахпыт этиловай спирт. Ханан кэбин? Этиловай. Уонна изопропиловай спирт. Уонна? Изопропиловый спирт. Изопропиловый спирт. Изопропиловый спирт. бырыһыантан карты буолуохтаах, если дезинфицирующий свойствота баар буоларын гына. Оттон тоҕуһун бырыһын, тоҕуһун сэттэ бырыһын диэллэри төһө оруннааҕый? Ол буллаҕына антисептическай туохтарга киирсибэттэр киһи илиитин обработкалыырга игин да Ол онно уже киһи кожатын хайыан сөп, сиэн сөп, диэн сөп. Айна Прокопьевна, ити дьон сүһүрбүт антисептига атыыттан тохтотулунна диэн эттибит. Онтон аттыттары бэрэбиэркэлээн көрдүгүт да, баҕар итиэн этэрин курдук кырдьык докумуона барыта сөп, хонтуруолга эппиэттиир, ол гынан баран атыыга атын барар эбит. Итиннэ бу хонтуруол төһө күүһүрдэний? Ото бу быһылаан тахсыбытыт кэнниттэн уопсайынан бу өрөспүүбүлүкэ бүтүн бүтүн өрөспүүбүлүкэ үрдүтүнэн управление уонна ис орган сотрудниктарынан холоон эттэххэ икки аҥаар тыһыынчаттан элбэх объект кэрилиннэ. Ол эбэтэр уопсай ахсаантан 70 бырыһыана 34 улууска уонна Дьокуускай куоракка. Ол иһигэр 2441 атыы-эргиэн объектэрэ уонна 135 аптекалар буолаллар. Ол иһигэр баар да оннук антисептик? Ити билигин аһа иһитэри иһитиннэриэм. ИП ити Калинин диэн Свердловскай областка да оҥоһуллан таһаарбыт ити антисептик оҥорон таһаарбыт урбаанньык антисептига бу булулунна тоҕус улууска Алдан, Таатта, Уус Яна, Нерюнгри, Бүлүү, Ньурба, Мэҥэ Хаҥалас, Нам, Хаҥалас улуустарыгар уонна Дьокуускай куоракка. Уопсайа 18 объекка булулунна. 16 атыы-эргиэн, биир аптека объектарыгар уонна түөрт чааһынай сирэйгэ бэйэлэрин тулларыгар ылыммыт дьоннортон. Ол түмүгэр 992 уопсай бээрэйэда литрэ кутталлаах бородууксуйа эргииртэн уһулунна диэн этиэххэ сөп. Билиҥҥи кэмҥэ уопсайынан үс силиэстийэлиир дьаһаллар ыытылла тураллар. Российскай Федерация административнай правонарушениетын кодексының быһыытынан 14 төрдүн үс ыстатыйата бастакы уонна иккис чааһа. Аны алта боруоба оҥоһуллан көрдө лаборатория чинчитиитинэн. Ол түмүгэр бу антисептик составыгар 62-ттэн 69 бырыһыаҥҥа дылы метанол баар диэн булулунна. Свердловскай область Роспотребнадзор салаата иһитиннэрэринэн, антисептик оҥорон таһаарбыт урбаанньык Калинин уонна бу бородууксуйаны атыырга эргиппит поставщик ООО «Симален» диэн буолар. Сыһыаннарыгар көрөр-истэр дьаһаллар бара тураллар диэн. Билиҥҥи кэмҥэ лабораторнай чинчийии уонна бу кутталлаах бородууксуйа ханна өссө тиийбитин эргииртэн уһуларга үлэлэр оҥоһуллаллар. Аны Бу кутталлаах бородууксуйа бу Саха сиригэр эрэ буолбакка Казань, Санкт-Петербург, Тюмень куораттарыгар барбыта биллэн таҕыста. Ол курдук тустаах ведомстволарга иһитиннэриилэр бардылар. Свердловскай область Роспотребнадзор салаатын матырыйаалынан следственнай отделынан Следственное управление Следственного комитета Российской Федерации диэн бар. По Свердловской области ол онно 239 ыстатыйа уголовнай кодексынан да бу ИП Калининга холуобунай дьыала тэрилиннэ. Үлэлэр билигин даҕаны салҕанан бара тураллар. Аны Росаккредитацияҕа ити федеральная служба диэн эмиэ туспа оннук ведомство баар, онно суруктар барбыттара бу декларацияны устуу туһунан, бу Калинин диэн производитель оҥорбут декларациятын устарга диэн. Уонна уопсайынан истээччилэргэ бараларыгар иһитиннэриэхпин баҕарабын ГИР-ЗПП диэн сайт баар. Ол онно буллаҕына ханнык баҕар эһэп түбэспэт бородууксуйа бу дойду үрдүнэн булуллубут бородууксуйа ол реестрга киирэр ГИР-ЗПП-га. Ону ким баҕар баҕалаах киһи бу интернет ситиминэн ол сайтка киирэн эмиэ көрүөххэ сөп. Ол оннук реестрга бу Калинин оҥорон таһаарбыт антисептигын эмиэ киллэрдибит. Ол курдук сөп түбэспэт бородууксуйа информациятын билиэхтэрин баҕарар буоллахтарына бу сайтка эмиэ киириэхтэрин сөп. Аны уопсайынан улууска барытыгар уонна тустаах тэрилтэлэргэ ыйытыылар баран тураллар диэн бу маннык бородууксуйа хайдах баар туһаныыга уонна хайдах бородууксуйаннан тутта сылдьаҕытый, докумуоннарын хаачыстыбатын ирдиигит дуо, нүөмэрдэрин уонна ханнык докумуон баарын туһунан биһиэхэ ыыталлар тэрилтэлэр информация. Изабелла Александровна, эһиги улуус иһигэр бу маннык атыыга киирэр антисептиктары холобура хонтуруулуур кыахтааххыт дуо диэн. Итиэннэ Роспотребнадзору кытта ситимнээх үлэ куоҕа көстөн кэлэр курдук мин санаабар. Роспотребнадзору кытта төһө ситимнээхтик үлэлэһэҕитий улуус иһигэр? Улуус иһигэр Роспотребнадзору кытта адьас ситимнээх үлэ барар. Бу пандемия инниттэн даҕаны биһиэхэ анал улууска хамыһыйалар бааллар. Ол хамыһыйаларга межведомственнай комиссиялар диэннэр, ол онно Роспотребы кытта эмиэ адьас ситимнээх үлэ. Онтон бу пандемия буолуоҕуттан лаппа адьас күүстээх үлэ барар. Ол гынан баран, оттон бу киирэр ити атыыга кэлэр антисептиктары ол республикаҕа оттон хайдах кырдьык киирэн хаалбыттары хайда бэрэбиэркэлэммэтэхтэрэ диэҥҥэ биһиги онно туох да диир туохпут суох. Холобура, дьон бэйэтэ аҕалан дуу эбэтэр анаан-минээн ону ылан бэрэбиэркэлээһин диэн эмиэ суох буоллаҕа дии. Аҕалан бэрэбиэркэлэтин диэн эрдэ суох этэ, ол түмүгэр оттон маннык буолан хааллаҕа дии. Үлэ холобура ол туох диэххиний оттон антисептик атыытыттан эрэ тутулуктаммат буоллаҕа дии. Бу холобура бу буолбут быһыы-майгы бэрээдэк эмиэ өттүттэн эмиэ баар буоллаҕа дии. Ол өттүгэр эмиэ дьиҥинэн оттон элбэх араас межведомственнай хамыыһыйалар бааллар. Онон биһиги холобура бу ис дьыала органнарын кытта эмиэ дьас ситимнээхтик дьиҥинэ үлэлиибит. Уонна нэһилиэк дьаһалталарын кытта эмиэ үлэ ыытабыт. Ол гынан баран бу дьаһалта нэһилиэк-нэһилиэк бэйэлэрэ эмиэ туспа олох полномочиялаах, устааттаах буолаллар. Онон кинилэр эмиэ бэйэлэрин истэригэр эмиэ бу өттүн күүскэ көрүөхтээхтэр диэн онно 131 федеральнай сокуоҥҥа бүтүннүүтэ сурулла сылдьар. Ото билигин эмиэ ичи киирэр очон бу быһылаан кэнниттэн оччоҕону хас биирдии эмп, хас биирдии итинник ыраастыыр дезинфекциялыыр тэрил убаҕас эттиктэр киирэллэрэ күүскэ хонтуруолланыахтаах диэн буолуо дии улуус иһигэр. Ол ханна баҕарар тааттаҕара диэн буолбакка. Оттон ол биһиттэн буолбакка, оттон бу республиканскай Роспотребнадзор итиннэ болҕомто ууруохтаах диэханыгыбын мин. Биһиэхэ оттон атыыга республика киирбиттэри биһи Дьокуускай куораттан баран ылааччылар буоллахпыт дии. Ким биир онтон улууска кэлэллэр буоллаа дии. Онон бу республика иһигэр киирэр ити тугу бүтүннүүтүн бэрэбиэркэлиир холобура туора улахан итиннэ үлэ наада буолуо дии саныыбын. Биһи кылгас тохтобулга барыахха, онтон көрөөччүлэрбит эһиги ыйытыыларгытыгар киириэхпит, онон уруктаргытын аҕыахпыт. Биһигини билгэ болуҥ. Магазин «Карусель». Именно тут самый широкий ассортимент товаров для новорожденных. У нас вы найдете комоды, электрокачели, коляски. А при покупке кроватки мы дарим матрас в подарок. Наш адрес – улица Лермонтова, дом 102. Полезные подарки с Инфратерм. Эксперт по защите от всех бактерий. Большой выбор средств защиты. От масок и перчаток до бактерицидных ламп и медтоваров. Инфратерм поздравляет всех с наступающим Новым годом! Дьэ, көтөппүт бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэллэрэ билсиһэ. Аатын суолун ким диэний? Гриша диэн. Алексей. Тугунан дьарыктанааны, Гриша? Я официант Киви Кейтеринг. Красиво накрываю на стол. Подаю вкусные блюда. Кысын кытта кэпсэтэр диэн. Тугумит бизнесмен оҕус дьону көрөр диэн. Па. Па диэн. Па да па. Sweet dreams are made of these. Who am I to looking for something? Красавчик. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Биһиги билигин көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдуохпут. Онуоха маннык ыйытыы бар. Изопропиловай спиртаах куһаҕан эбит мин тарбаҕам экзема курдук буолла ааһар. Онтон пемолюкс эгин сууйар порошогунан сууйдахпына бэргиир диэн. Дьэ итиннэ Алена Егоровна туга этиэҥ этэй быраас киһи быһыытынан? Аны киһи киһи бэйэтэ хайдах туохха аллергиялыыра индивидуальнай. Изопропиловай спирты ол аата киниэхэ сөп түбэспэт. Изопропиловай спирт кини бэйэтэ заменитель этиловай спирт заменителин курдук барар медицинаҕа. Бүтэһик кэмҥэ оһуоба ордук кинини туттар буоллулар этиловай спирт оннутугар. Осену бу антисептик киһи илии сотторугар сатанар дуо? Быһа эпииргэ олоро бырааспыт сиһилии быһааран биэрэрэ диэбиттэр. Осена антисептиги туттарбыт билигин сөп тусыыха ду диэн. Холобура эти дии. Эти самай кини туоҕа туга этиллэрий бактерициднай действиета вирус туоҕугар киирэн Кинини өлөрөр, оччоҕуна киһи ити ыарыыга ылларымыан сөп. Профилактическай мера курдук буолан таххарбыллаа дии. Эбиһээт итини илиибин ыраастана сырыттахпына мин ити ыарыыга сыстыбаппын диэн буолбатах. Защитнай буолар. Туохха туһалааҕый ол ата? Хайдах хайдах туһаннахпыт? Төһө элбэхтэ туттуохтаахпыт иччитигэр? По мере оттон загрязнение туттаҕын киһи ханна эрэ киирэн таҕыстаҕына, тугу эрэ туттаҕына да билиҥҥи кэминэн часто туттуллар. Мин эбиэхпин эппэтиннэ. Баһалыста, баһалыста. Оттон ити этиллибитин курдук билигин уопсайынан популярнай диэххэ да нууччалыы эттэххинэ антисептик. Оттон ол эбэтэр уопсайынан киһи илиитин суунар кыаҕа суох сирдэргэ туттуллара тустаах. Өскөтүн умывальник да, илии уунар раковина, мыыла, соттор баар сиригэр илиини уунар табыгастаах буолар. Онтон илиини суунар сир суох буоллаҕына уонна хайдах да атыннык обработкалыыр илиини обработкалыыр кыахпыт суох буоллаҕына, антисептигынан туһаныахха сөп. Ол общественнай миэстэлэр, маҕаһыыннар, общественнай көлөлөр буолаллар да, транспорт көрүҥнэрэ оннук сиргэ туһаныахха сөп диэн. Сөп. Аны маннык ыйыталлар. Аптекаҕа эрэ атыланыахтаах дуо эбэтэр хаһаайыстыбаннай маҕаһыыҥҥа барытыгар атыланыан сөп дуо диэн. Холобура састаабыгар просто спирт Свердловскай диэбиттэр. Састаабыгар көннөрү испиир буолбакка испиир кэнкириэтинэ аата ыйыллыахтаах. Бастатан туран. Иккиһинэн туран аптекаҕа эрэ буолбакка специализированнай маҕаһыыннарга эмиэ атыыланыан сөп. Сөп. Спирт хайаан даҕаны этиловай он диэн буолуохтаах, хуруллуохтаах. Изопропиловай эбэтэр этиловай диэн ыйылла сылдьыахтаах. Сөп. Антисептигынан таҥаһы ыстараллар дуо диэн ыйыталлар. Ото таҥас буорту буолбат буоллаҕына ыстарыахха сөп. Илиибитин көннөрү спирининэн хоттуохпутун сөп дуо диэн ыйытыы бар. Көннөрү спиринэн илиибитин хоттуохпутун сөп дуо? Инне бырас этериң дуо? Бырыһыаныттан тутулуктаах. Ол холобур пиирэ 70 бырыһыантан кыра буолбатах буоллаҕына, как антисептик туттуон сөп. Только ол 95 бырыһыаннаах испиир ити уже техническэй спиртиэн буолар. Ол оннук киһи илиитин обработкаланыырыгар туһаныллыбат, туттаныллыбат, туттуллубат. Манна наһаа элбэх киһи хомойуох иһин оттон бу суоруммус уолуммут дьон бэйэлэрин буруйдарыгар дииллэр эбит уонна бары итирикситтэр дуо диэн ыйыталлар. Итиннэ Изабель Александровна эн тугу этиэҥ этэй? Ол сен арыгыны иһэр дьон дуу эбэтэр социальнай өттүлэрэ хайдаҕый? Оттон бастатан туран оттон бары иһэллэр диэн киһи быһаччы эмиэ этэр кыаҕа суох. Холобура, билиҥҥи бу балаһыанньаҕа бу пандемия кэмигэр үлэтэ суох киһи хаалбыта оттон сыыпыраҕа бүтүннүүтэ көстө сылдьар, статистикабытыгар көстө сылдьар. Элбэх киһи билигин учуокка кэлэн ити занятоска тураллар. Онон көрдөхпүтүнэ биһиги оттон ол өттүттэн ыллахпытына бу дьоннор бары да кэриэтэ улахан итинник тэрилтэлэрэ суох быстах-остох үлэлэргэ култуураҕа эҥҥэ үлэлии сылдьыбыт дьоннор буолаллар. Уонна оттон ол арыгы арыгыны оттон сорохторо сорохторо адьас оттон көрдөөн булан иһэр дьоннор диэххэ эмиэ сөп. Оттон сорохторо буоллаҕына оннукка киирсибэт дьоннор. Онон өссө сорохторо олох даҕаны бу тугу иһэллэрин билбэтэх да буолуохтарын эмиэ сөп курдук. Хаамай хомолтото өссө онно сытар. Ону биһи бүгүн туох да диэн оттон ким даҕаны билбэт буоллаҕа дии. Дьэ уонна түмүккэ баһаалыста маны этиэххэ асепталин диэн 70 бырыһыаннаах раствор туттар кутталлаах тус суохту диэн ыйыталлар. Ким хоруйдууруй? Айна Прокопьевна? Асепталин. Ол составыгар туох урулла сылдьарын бу тута этэр кыаҕым суох. Ити арааһа да средство аата быһыылаах асепталин диэн, онтон составыгар туох киирэ сылдьарын көрөн баран биирдэ киһи этэр кыахтаах. Уонна олох түмүккэ олох кылгас хаалла билигин тугу гыныахтаахпытый дьоммутугар сэрбитигэр тугу сүбэлиибитий билигин саамай сүрүнэ дьэ быраас киһи быһыытынан баһаалыста Антисептиктан бастатан туран анаммытынан туттуохтааххын киһи иһиэ уохтаах. Оннуттан антисептиктары аналынан туттун иһэргэ анамматахтар. Да. Сөп. Айна Прокопьевна? Ото мин эмиэ бастатан туран оттон анаммыт сыалыгар-соругар туттуохха наада диэн киһи иһэрэ хатаммат, киһи иһэригэр анамматах. Уопсайынан ити аргы пищевой спирттэн оҥоһуллар, бу антисептик олох атын спирт көрүҥнэринэн оҥоһуллаллар. Ону араарыахха, ону билиэххэ наада диэн. Сөп. Барыларыгар хоруйдуохпун баҕарабын. Уонна буоллаҕына бу атыылаһыах иннинэ Оттон бу олох ыар үөрэҕэ диэн буоллаҕа дии ити саҕаланыытыгар эппитин курдук. Онон буоллаҕына оттон бу үөрэх үөрэх биир дьас хомолтолоох өттө ол гынан баран хаһан даҕаны маннык хатыламматын, ханнык да ыалга маннык иэдээн киирбэтин диэн мин баҕарабын. Ол инниттэн оттон үлэни хас биирдии нэһилиэккэ күүһүрдүөхпүт диэн биһиги оттон үлэлииргэ Маннык махтанабын эһиэхэ кыттыбыккытыгар күндү көрөөччүлэрбит доруобай буолуҥ уонна сэрэхтээх буолуҥ диэн ыҥырабын. Билигин Ил Дархан ыйдааҕы отчуотун көрүөххэ. Бүттүбүт. Бакааларын эпииргэ.